木に登って。Climb onto the tree. Climb onto the tree. 本を棚に置いて。Put the book onto the shelf. Put the book onto the shelf. バスに乗り込んで。Step onto the bus. Step onto the bus. ボールを草の上に投げて。Throw the ball onto the grass. Throw the ball onto the grass. ブランコに乗って。Get onto the swing. Get onto the swing. 滑り台に登って。Climb onto the slide. Climb onto the slide. おもちゃをテーブルの上に置いて。Put the toys onto the table. Put the toys onto the table. マットにジャンプして。Jump onto the mat. Jump onto the mat. 椅子に座って。Sit onto the chair. Sit onto the chair. 歩道に乗り出して。Step onto the sidewalk. Step onto the sidewalk. 岩に登って。Climb onto the rock. Climb onto the rock. 月は地球から遠いです。The moon is distant from the earth. The moon is distant from the earth. 遠くの山が見えます。I can see a distant mountain. I can see a distant mountain. 星はとても遠いです。The stars are very distant. The stars are very distant. ここからはビーチが遠い場所です。The beach is a distant place from here. The beach is a distant place from here. 電車の音が遠くなっています。The sound of the train is getting distant. The sound of the train is getting distant. 他の国に住んでいる遠いところがいます。I have a distant cousin who lives in another country. I have a distant cousin who lives in another country. お城は遠い国にあります。The castle is located in a distant land. The castle is located in a distant land. 遠くの雷が犬を怖がらせました。The distant thunder scared the dog. The distant thunder scared the dog. 遠い過去は別の世界のようです。The distant past seems like a different world. The distant past seems like a different world. 遠い島に旅行に行きました。We went on a trip to a distant island. We went on a trip to a distant island. 鳥が遠くの空に飛び去りました。The bird flew away into the distant sky. The bird flew away into the distant sky. 宇宙飛行士は遠くの惑星を見つめました。The astronaut gazed at the distant planets. The astronaut gazed at the distant planets. お姫様は美しい馬車に乗りました。The princess rode in a beautiful carriage. The princess rode in a beautiful carriage. 馬車は2頭の馬に引かれていました。
The carriage was pulled by two horses. The carriage was pulled by two horses. 馬車の御車は派手な帽子をかぶっていました。The carriage driver wore a fancy hat. The carriage driver wore a fancy hat. 馬車の内部はベルベットでした。The carriage had a velvet interior. The carriage had a velvet interior. 馬車の車輪は木でできていました。The carriage wheels were made of wood. The carriage wheels were made of wood. 馬車には金の装飾がありました。The carriage had a golden trim. The carriage had a golden trim. 馬車の乗り心地はゴツゴツしていました。The carriage ride was bumpy. The carriage ride was bumpy. 馬車は城の前で止まりました。The carriage stopped in front of the castle. The carriage stopped in front of the castle. 馬車にはガラス窓がありました。The carriage had a glass window. The carriage had a glass window. 馬車は花で飾られていました。The carriage was decorated with flowers. The carriage was decorated with flowers. 馬車には快適な座席がありました。The carriage had a comfortable seat. The carriage had a comfortable seat. 馬車の乗り物はとても楽しかったです。The carriage ride was a lot of fun. The carriage ride was a lot of fun. テレビのアナウンサーが天気予報を教えてくれました。The announcer on TV told us the weather forecast. The announcer on TV told us the weather forecast. アナウンサーがコンテストの優勝者を発表しました。The announcer announced the winner of the competition. The announcer announced the winner of the competition. ラジオのアナウンサーが最新のニュースを伝えてくれました。The radio announcer gave us the latest news. The radio announcer gave us the latest news. アナウンサーがラジオで次の曲を紹介しました。The announcer introduced the next song on the radio. The announcer introduced the next song on the radio. スポーツアナウンサーが興奮するゴールを説明しました。The sports announcer described the exciting goal. The sports announcer described the exciting goal. クイズ番組のアナウンサーが参加者に質問をしました。The game show announcer asked a question to the contestants. The game show announcer asked a question to the contestants. 電車のアナウンサーが次の駅を案内しました。The announcer on the train announced the next station. The announcer on the train announced the next station. 飛行機のアナウンサーが安全説明をしました。The announcer on the airplane gave safety instructions. The announcer on the airplane gave safety instructions. バスのアナウンサーが次の停留所について教えてくれました。The announcer on the bus told us about the upcoming stops. The announcer on the bus told us about the upcoming stops. スタジアムのアナウンサーが試合開始を告げました。The announcer at the stadium announced the start of the game. The announcer at the stadium announced the start of the game.
ニュースのアナウンサーが渋滞について報告しました。The news announcer reported on the traffic jam. The news announcer reported on the traffic jam. ラジオのアナウンサーが皆さんにおはようと言いました。The announcer on the radio wished everyone a good morning. The announcer on the radio wished everyone a good morning. 火は熱いです。Fire is hot. Fire is hot. 火に触らないでください。Don't touch the fire. Don't touch the fire. 火は光を与えてくれます。Fire gives us light. Fire gives us light. 火で食べ物を調理できます。Fire can cook food. Fire can cook food. 火は危険です。Fire can be dangerous. Fire can be dangerous. 消防士は火を消します。Firefighters put out fires. Firefighters put out fires. 火は煙を出すことがあります。Fire can make smoke. Fire can make smoke. 火を起こすために薪が必要です。We need firewood to make a fire. We need firewood to make a fire. 火は氷を溶かすことができます。Fire can melt ice. Fire can melt ice. 火は暖かくするために使えます。Fire can be used to stay warm. Fire can be used to stay warm. 花火はきれいです。Fireworks are beautiful. Fireworks are beautiful. 火は燃えるために酸素が必要です。Fire needs oxygen to burn. Fire needs oxygen to burn. お客さんはおもちゃを買いました。The customer bought a toy. The customer bought a toy. お客さんは助けを求めました。The customer asked for help. The customer asked for help. お客さんはレジ係に微笑みました。The customer smiled at the cashier. The customer smiled at the cashier. お客さんはシャツを返品しました。The customer returned the shirt. The customer returned the shirt. お客さんはありがとうと言いました。The customer said, "Thank you." The customer said, "Thank you." お客さんはクレジットカードで支払いました。The customer paid with a credit card. The customer paid with a credit card. お客さんは帽子を試着しました。The customer tried on a hat. The customer tried on a hat. お客さんはピザを注文しました。The customer ordered a pizza. The customer ordered a pizza. お客さんは列で待ちました。The customer waited in line. The customer waited in line. お客さんはプレゼントをもらいました。The customer received a gift. The customer received a gift.
お客さんはメニューを頼みました。The customer asked for a menu. The customer asked for a menu. お客さんはチップを置きました。The customer left a tip. The customer left a tip. デリケートな花に気をつけてください。Be careful with the delicate flowers. Be careful with the delicate flowers. デリケートな中国のティーカップは美しいです。The delicate china teacup is beautiful. The delicate china teacup is beautiful. デリケートなガラスの装飾品を優しく扱ってください。Handle the delicate glass ornament gently. Handle the delicate glass ornament gently. 蝶の羽はデリケートです。The butterfly's wings are delicate. The butterfly's wings are delicate. ヒナの鳥はデリケートで、世話が必要です。The baby bird is delicate and needs care. The baby bird is delicate and needs care. ドレスのデリケートなレースはきれいです。The delicate lace on the dress is pretty. The delicate lace on the dress is pretty. デリケートな音楽は私を落ち着かせました。The delicate music made me feel calm. The delicate music made me feel calm. デリケートな雪の結晶が私の手で溶けました。The delicate snowflake melted in my hand. The delicate snowflake melted in my hand. デリケートな石鹸はいい香りがします。The delicate soap smells lovely. The delicate soap smells lovely. デリケートな生地は柔らかいです。The delicate fabric feels soft. The delicate fabric feels soft. デリケートな中国の人形は壊れやすいです。The delicate china doll is fragile. The delicate china doll is fragile. デリケートな蜘蛛の巣が太陽の光でキラキラと輝きました。The delicate spider web sparkled in the sunlight. The delicate spider web sparkled in the sunlight. 砂漠では水が不足していました。Water was scarce in the desert. Water was scarce in the desert. 干ばつの間、食べ物が不足しました。During the drought, food became scarce. During the drought, food became scarce. 宝物は希少な場所に隠されていました。The treasure was hidden in a scarce place. The treasure was hidden in a scarce place. 希少な資源は賢く使う必要があります。Scarce resources need to be used wisely. Scarce resources need to be used wisely. 図書館には恐竜に関する本が少なかったです。The library had scarce books on dinosaurs. The library had scarce books on dinosaurs. 冬には新鮮な果物が少ないです。During winter, fresh fruits are scarce. During winter, fresh fruits are scarce. その珍しい花は野生では少なかったです。The rare flower was scarce in the wild. The rare flower was scarce in the wild. 光が少ないと植物は弱くなります。
Scarce sunlight made the plants weak. Scarce sunlight made the plants weak. その村では電気が不足していました。The village had scarce electricity supply. The village had scarce electricity supply. 少ない降雪で子供たちはがっかりしました。Scarce snowfall disappointed the children. Scarce snowfall disappointed the children. 駐車スペースが少なくて場所を見つけるのが難しかったです。Scarce parking space made it hard to find a spot. Scarce parking space made it hard to find a spot. 希少なおもちゃはすぐに売り切れました。The scarce toys were quickly sold out. The scarce toys were quickly sold out. 私は数学の計算が大好きです。I love doing math calculations. I love doing math calculations. 足し算は計算の一種です。Addition is a type of calculation. Addition is a type of calculation. 引き算も別の計算方法です。Subtraction is another type of calculation. Subtraction is another type of calculation. 掛け算は楽しい計算です。Multiplication is a fun calculation. Multiplication is a fun calculation. 割り算は役に立つ計算です。Division is a useful calculation. Division is a useful calculation. 計算は問題を解くのに役立ちます。Calculations help us solve problems. Calculations help us solve problems. 頭の中で簡単な計算ができます。I can do simple calculations in my head. I can do simple calculations in my head. 計算は電卓を使って行うことができます。Calculations can be done using a calculator. Calculations can be done using a calculator. 今日、新しい計算方法を学びました。I learned a new calculation method today. I learned a new calculation method today. 計算は脳のパズルのようです。Calculations are like puzzles for the brain. Calculations are like puzzles for the brain. 毎日、計算の練習をしています。I practice my calculations every day. I practice my calculations every day. 練習すれば計算は簡単になります。Calculations can be easy if we practice. Calculations can be easy if we practice. 私は良い物語を読むのが大好きです。I love to read a good story. I love to read a good story. 母は毎晩寝る前に私にお話をしてくれます。My mom tells me a bedtime story every night. My mom tells me a bedtime story every night. 昔々、アリスという小さな女の子がいました。Once upon a time, there was a little girl named Alice. Once upon a time, there was a little girl named Alice. 私たち自身のカラフルな絵で物語を作りましょう。Let's create our own story with colorful pictures. Let's create our own story with colorful pictures.
その物語には幸せな結末がありました。The story had a happy ending. The story had a happy ending. 良い物語からはたくさんのことを学ぶことができます。We can learn many things from a good story. We can learn many things from a good story. その絵本には美しいイラストがいっぱいです。The storybook is filled with beautiful illustrations. The storybook is filled with beautiful illustrations. 交代で物語の一部を作りましょう。Let's take turns and each create a part of the story. Let's take turns and each create a part of the story. その物語は私をとても笑わせました。The story made me laugh so hard. The story made me laugh so hard. 次の章の物語が聞けるのが待ちきれません。I can't wait to hear the next chapter of the story. I can't wait to hear the next chapter of the story. その物語は他人に親切にすることを教えてくれます。The story teaches us to be kind to others. The story teaches us to be kind to others. いつか自分自身の絵本を書きたいです。I want to write my own storybook someday. I want to write my own storybook someday. どのおもちゃで遊ぶか迷っています。I am confused about which toy to play with. I am confused about which toy to play with. パズルのピースがごちゃ混ぜになっていて、私を混乱させます。The puzzle pieces are all mixed up, and it confuses me. The puzzle pieces are all mixed up, and it confuses me. 地図の説明がわかりにくいです。The directions on the map are confusing. The directions on the map are confusing. 先生の説明は時々私を混乱させます。My teacher's explanation confuses me sometimes. My teacher's explanation confuses me sometimes. 双子の区別は混乱することがあります。Differentiating between twins can be confusing. Differentiating between twins can be confusing. 新しい数学の概念が私を混乱させますが、頑張ります。The new math concept confuses me, but I will keep trying. The new math concept confuses me, but I will keep trying. 単語の文字がごちゃ混ぜになっていて、私を混乱させます。The jumbled letters in the word confuse me. The jumbled letters in the word confuse me. 難しいなぞなぞはみんなを混乱させます。The tricky riddle confuses everyone. The tricky riddle confuses everyone. 異なるバスの路線は混乱することがあります。The different bus routes can be confusing. The different bus routes can be confusing. 混雑したパーティーで重なる声が私を混乱させます。The overlapping voices confuse me during a crowded party. The overlapping voices confuse me during a crowded party. ダンスグループの同じ衣装が観客を混乱させます。The identical outfits of the dance group confuse the audience. The identical outfits of the dance group confuse the audience. 矛盾する指示が何をすべきか私を混乱させます。
The conflicting instructions confuse me on what to do. The conflicting instructions confuse me on what to do. 私はたくさんのクレヨンを持っています。I have a big supply of crayons. I have a big supply of crayons. その店はおもちゃの供給が良いです。The store has a good supply of toys. The store has a good supply of toys. ピクニックのために食べ物を用意しなければなりません。We need to supply food for the picnic. We need to supply food for the picnic. 先生が私たちに鉛筆を提供してくれます。The teacher will supply us with pencils. The teacher will supply us with pencils. ペンを提供してもらえますか？ Can you supply me with a pen? Can you supply me with a pen? 家の水道が動いていません。The water supply in the house is not working. The water supply in the house is not working. 台所のガス供給を確認する必要があります。We need to check the gas supply in the kitchen. We need to check the gas supply in the kitchen. 嵐の間に電源が切れました。The power supply went out during the storm. The power supply went out during the storm. 図書館の本の供給は素晴らしいです。The supply of books at the library is amazing. The supply of books at the library is amazing. その店はお菓子の供給を補充する必要があります。The store needs to restock its supply of snacks. The store needs to restock its supply of snacks. その農家は新鮮な野菜を市場に供給しています。The farmer supplies fresh vegetables to the market. The farmer supplies fresh vegetables to the market. 私たちは常に水の供給を節約すべきです。We should always conserve our water supply. We should always conserve our water supply. 床を掃除します。I will sweep the floor. I will sweep the floor. ほうきでゴミを掃くことができます。The broom can sweep up the dirt. The broom can sweep up the dirt. お母さんは庭の葉を掃くのが好きです。Mom likes to sweep the leaves in the garden. Mom likes to sweep the leaves in the garden. 風は雲を吹き飛ばすことができます。The wind can sweep away the clouds. The wind can sweep away the clouds. テーブルの上のほこりを掃除しましょう。Let's sweep the dust off the table. Let's sweep the dust off the table. 掃除係が学校の廊下を掃くでしょう。The janitor will sweep the school hallway. The janitor will sweep the school hallway. 天井の雲の巣を掃除しなければなりません。I need to sweep the cobwebs from the ceiling. I need to sweep the cobwebs from the ceiling.